Bantfu baNkulunkulu lekufanele kutsi bakwati ngiloko kutsi umbuso waNkulunkulu uspiritual, ukamoya. Umbuso waNkulunkulu awusiko physical, but umbuso waNkulunkulu ukamoya. So uNkulunkulu akasoze weta kubantu physically, kodwa uNkulunkulu uta kubantu spiritually, njengoba athi akhuluma Jesu athi uNkulunkulu ungumoya. So nakathi uNkulunkulu ungumoya, uchaza ukuthi ke God is not physical. Even the kingdom of God is not a physical kingdom, but the kingdom of God is a spiritual kingdom, and it is being established within in the hearts of the people. It can never be established like our physical kingdom, ukuthi kutaba nema-palaces, uNkulunkulu utawukanekisa endzaweni lengukuthi bantu bambone ngemehlo enyama. Akusoze kwenteka lento leyo, futhi kude neBhayibheli la ikukhuluma khona. Kodwa le ikukhulumako iBhayibheli ithi uNkulunkulu, God will establish his everlasting kingdom in the hearts of the people. Ngingoba mbuta Jesu ngalendzaba yembuto, abachazela athi-ke, achazela Pilato athi lo mbuso waNkulunkulu awusi, athi umbuso wami awusiwo wakulomhlaba. My kingdom is not of this world. It is not like the kingdoms of this world, but my kingdom is a spiritual kingdom. And noma nalokubuya kwakhe bekangeke aze abuye physical, ngoba utawutobusa forever, engeke abe physical uNkulunkulu, kodwa kuta kwakhe kuta uspiritual, kuta in signs. Ngikwakhuluma lapha athi immediately after the persecution, a sign of the Son of Man shall be seen in the sky. Akakhulumi ukuta kwakhe kwakutaba ngema-signs, not physical. So lokuphathekako lokwafana lokwabonakalisa kubuya kwakhe kwaba kudestroywa, kukhweshiswa, kususwa kwale lithempeli, nekudestroya, nekubhidlitwa kweJerusalema le-physical, kususwa kwelithempeli leli-physical, kususwa kwelizulu lemhlaba leli-physical, bese kutawumiswa the spiritual, the new covenant reality. Kususa isukwe, kusukwe, kumove from the old covenant system, the Aaronic order, the priestly order lenzala yekwenta imihlatshelo, yekwenta tintfo, ema-rituals, all the symbols, all the shadows. Kwamuvwa, kwasukwa from the shadows, kwangenwa ku the new reality in Christ, because now we are in Christ, we are in Christ reality. Asisekho etithuntini, sesisusiwe etithuntini, kodwa sesikuloku lokungiko mbamba. Manje ke emakholwa bekufanele ukuthi ngabe ayajabula, ngabe bazalwane bayajabula kuthi nyalo sesikuloku lokungiko mbamba, sesikuloku reality, sesisukule etithuntini. The same thing leyenteka ngesikhathi Jesu afika abakhona athi presenta physically. Kwakufanele amaJuda ajabule ukuthi lokhu lebekasolo akugazile sekukhona manje, kodwa instead kwaloko wathi nakabatshela ukuthi lo mbhalo sowugcwalisekile, bambamba, bathukuthela kakhulu, bambamba, basilola uyasicaphata yona ngumntwana waJosefa. Sonke siyazi ukuthi indodana yaJosefa lena, batali bakhe siyabathi. Bambamba nabo, bafuna kumlahla, kokumbulala, bamphose eweni. The same thing namanje, noma abazalwane batshelwa ukuthi sesikule reality manje, siphila kulesikhathi semalanga langapheli, ku-reality sesisu uJesu usewabuya. Instead ukuthi ngabe bayajabulela lokho, bayakwata, bafuna ukulwa nawe, ngoba abakhoni ku-understanda tikhathi taNkulunkulu. But uNkulunkulu akasiside egameni likaJesu. God akasiside in the name of Jesus. Ngiloko ngifuna kukusho, bazalwane. Amen, hallelujah.